Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, ou te tulai atu e faaopoopo i nisi o saunoaga a sui o le Malo i le mataupu o le lafo ua i lumamea nei. O le autu o le lafo a le sui usufono o Lepa, o le faamaonia lea e le Maota lenei le leai ai o se faatuatuaga ia te au o le Palemia ma lau Kapeneta, ona e le o i ai ia i matou se lagolago fulisia i totonu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se sui usufono po o se vaega o sui usufono i totonu o le Palemene lenei o i ai se faatuatuaga fulisia, majority. E le o i ai le sui usufono o Lepa, e le o i ai le sui usufono o Gagaifomauga 3, e le o i ai foi le sui usufono o Lotofaga lea e tautala atu. E pei ona folasia e se sui usufono o le Maota, o le taaloga lenei o le taaloga o fuainumera. O lau mau lau Afioga, e 18 le fuainumera a le sui usufono o Lepa po o le Itu Agai. E 20 le fuainumera a le sui usufono o Gagaifomauga 3, ae 15 le fuainumera o le sui usufono o Lotofaga. O ia fuainumera e mamao mai le numera fulisia o le 27, ae tasi lona lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le 15 lea e ia te au o lau Kapeneta, o le Pule Faatonu o lo o apo e le Tulafono Faavae e faafoeina le Malo. Ua aumai e le Taitai o le Itu Agai po o le sui usufono o Lepa faataitaiga e lua o mau o le le faatuatuaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na faavae lena i luga o numera fulisia. E le o le mea la lena o lea e tupu i i. Lau Afioga ou te fia tautala i mafuaaga o lo o aumai e le sui usufono o Lepa e faavae ai lana lafo. Ia, mai le (a) e oo i le (e), o lo o faavae i luga o ni tusitusiga a le FAST i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e aofia ai le faateaina o au ma Minisita e toalima ma le faapea mai e 29 sui o le FAST e le faitauina ai le toaono ua faatea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu e i ai se taofi, e leai se taua o ia tusitusiga e aumai i le lafo, aua e pei ona saunoa lau Afioga i le tatou Fono talu ai, e leai se malosiaga o ni faaiuga faavaega faaupufai e aafia pe suia ai tofiga faale-Malo i totonu o le Palemene. O lo o faamauina i le Hansard i le aso 21 o Ianuari lau saunoaga lea. I le ma le isi, e 35 sui usufono o le FAST na faatautoina mo le Paeaiga lenei o lo o faagasolo. Fai mai le Tulafono, e tasi le auala e vaea ai se sui usufono mai lana Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene, o le faamavae lea. O le Kapeneta uma lenei e toa-15, o sui uma o le FAST. O le Kapeneta lenei o lo o faafoeina ma faaauau le pulega faale-Malo i le tulaga na saili ai i le atunuu i le palota o le 2021 e faatu le FAST e sui ai le faigamalo a le HRPP. Ona ou oo mai lea i le (4) o mafuaaga e faavae ai le lafo o le lē faatuatuaina. Ma o lo o faapea mai, e taua tele mo le manuia lautele o le atunuu le faia ai o se palota o le tulaga le faatuatuaina ina ia aumaia ai se maninoga o lenei mataupu pe faamata o lo o i ai pea i le Kapeneta lea e aofia ai le Palemia le faatuatuaga o le Palemene. E lua upu ou te manatu e taua i le mau lea, o le faatuatuaina ma le faamautinoaina, confidence and certainty. I le tulaga masani i le faaaogaina po o le faauigaina o le upu faatuatuaina i tulaga faa-Palemene, e faasino lea i le fulisia i se Pulega. E fai ma faataitaiga i le Palemene lenei, e 53 ona sui mai itumalo e 51, e tino ai le fulisia po o le tulaga faatuatuaina e moomia le numera 27. E pei o au upu amata lau Afioga, e leai se sui po o se Vaega i totonu o le Maota lenei ua mautinoa ua i ai se faatuatuaga atoatoa o le Palemene, ona e leai se numera fulisia o ausia. O lona uiga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le anoa pe aoga se fesili o le faatuatuaina e taunuu ai i se faaiuga tatau ma talafeagai i le lafo lenei. It is a moot issue. E le o se mataupu e tatau ona amanaia. Ona ou oo mai ai lea i le upu faamautinoaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o le pau le tulaga lea e i ai se mautinoa i totonu o le Palemene, o au ma le Kapeneta o lo o faafoeina le Malo i luga o le Tulafono Faavae. O le pulea e se vaega toaitiiti po o se minority government o se Malo, e le o se tulaga ese. O lo o tupu foi i isi Malo faatemokarasi ona o lo o tulai mai ai i na foi Palemene le tulaga lea ua i ai tatou. O le pulega a vaega toaitiiti, o se faiga e faaauau ai se Paeaiga ma faatino ai galuega tau pulega faale-Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei mataupu ua ave foi e le sui usufono o Lepa ma le HRPP i le Tulafono, ma ua tolopo mai e le Faamasinoga seia maea atu se finagalo o le Palemene i le lafo lea ua tagofia nei. Ua i ai se mau e faapea ua vevesi ma faaletonu ma ua le iloga i mafaufauga o tagata po o le a tonu le tulaga o lo o faafoe ai le Malo. Pe o tusa foi ma le Tulafono, ae pe faapefea ona faaauau le faigamalo lenei a ua vaevaeina le Vaega Faaupufai o le FAST lea e tu ai le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali, ua faaauau le Malo i luga o le malosiaga o le Tulafono ona ua le i ai se fulisia i le vaega o le HRPP po o le vaega o le FAST lea e taitai e le sui usufono o Gagaifomauga 3 i totonu o le Palemene lenei. O le tele o tala ma faasalalauga e faasaga mai i le Malo e le sui usufono o Lepa po o le Taitai o le Itu Agai, ma faatulai mai ai le lafo o le le faatuatuaina i le Malo, ou te manatu o se taga o le ta tutu avae i le le malie i le mea ua tupu mai i le Palemene. O le pulea lea o le Malo e se vaega toaitiiti e faavae i luga o le Tulafono. O le mea ua tupu, o le mea ua i ai, o le ata faamaoni lena o le Palemene o Samoa ma pulega faale-Malo ua tatou i ai. O lo o faagasolo lava le galuega faale-Malo e au nei ma le Kapeneta. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i lau folasaga i le tatou fonotaga talu ai nei, na ou faaalia manino ai, ua ou nofo sauni faatasi ma lau Kapeneta e talia se finagalo o le Maota lenei i le mataupu o le faatuatuaina o le Malo i le faatinoga oooo ua fofola mai e le Tulafono. O lona uiga, a faamaonia le lafo, o le a ou fautuaina Le Ao o le Malo mo sana poloaiga e faataape ai le Palemene mo le faia o se palota tele, general election. A teena le lafo, o le a faaauau pea le faigamalo lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tatou faagasolo ia i le lafo, a ua tatou le maua se tulaga o le faatuatuaina ona o mataupu ua folasia i le le maua o se numera fulisia. Ia, o le tatalo e tatou te maua se mautinoa i le laasaga o le a oo atu loa i ai le Palemene lenei. Ma lou faaaloalo lava. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o lea foi ua folasia itu uma, aemaise o mataupu taua sa tuuina mai e lagolago ai le lafo a le sui usufono o Lepa. O le mea lea, malo faafetai mo le saunoaga. Ia o lea ua maea saunoaga i le lafo, ua faafofoga manino foi le tatou Maota faapea le tapuaiga a le atunuu. Faatoa mafai ona mausali le faaiuga mo lenei mataupu i le pasia lea e le Fono Aoao Faitulafono o le lafo e pei ona faatu mai ma ua faagasolo lona tagofiaina i le taeao nei. O le mea lea o le a faatino le fesili e ala i le palota tauvalaau e saili ai le pasiaina o le lafo. Ma e le Lau moomia. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai le Ae le i sui usufono mo Gagaifomauga 3. tatou savali i le faaiuga faaiu o le mataupu lenei, ua ou manatu e tatau lava ona manino le mau na ou taumafai e avatu. Talosaga Taitai o le Itu Agai, tolo la outou mataupu seia maea tatou mataupu lea e fai i le aso. Ona tatou toe liuliu lea o le tofa, lea ua ave le matou faautautaga i le matou Taitai. Afai e leai, ia ona matou faatuina foi lea o le lafo faapenei, e fai ai la le mea lea matou te atugalu ai foi matou. O le tatalo lea. O le agaga, ia fai ni ai mo Samoa i mataupu ia lea e faatali i le aso. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Taitai o le Malo, lea ua matou fai atu, tuu atu le avanoa lenei ae le i uma le fono lenei. A leai, ia o le a matou faatuina loa foi le lafo o le lē faatuatuaina ae le i maea le fonotaga lenei. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Lepa, le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se isi laasaga e toe agai i ai le Vaega Faaupufai lenei. O le ala foi lena na ala ai ona manatu e faatino i le aso le lafo. Ma e le mafai ona see ese le Vaega lenei i le faatinoga o le lafo ua tuu atu, ona pule ai lea o latou ia po o fea le mea e agai i ai le latou lagolago. Ia, o le matou tali atu lena ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua manino lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3, o lea ua manino, ia o lo o manatu lava le sui usufono o Lepa e faaauau pea le latou lafo i le aso lenei, ma o lea o le a faagasolo le… Ia, tulai mai le E sui usufono. tasi lava lea, ina ia manino ma malamalama le faafofoga mai a le atunuu. E le o se faata foi le mea lea e taumafai atu. O le agaga ina ia faauma galuega lea ua taatia i le Laulau-a-Fono. O le mea lena matou te tutu ai i le aso lenei. Ae le i maea aso e fa e uma ai le fono lenei, ia maea ona pasi mea ia, ona fai loa lea o le tulaga o lea ua matou faaalia. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ua lelei, faafetai. O lea o le a faagasolo le tatou lafo i lenei taeao. O le mea lea o le a faatino le fesili e ala i le palota tauvalaau e saili ai le pasiaina o le lafo, ma e le moomia se 2/3 o sui usufono o le Palemene. O le a saili lava le lagolagoina o se vaega e se vaega tele o sui usufono e tusa ma le aofaiga e 27 sui usufono o le Palemene. Ou te fautuaina le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono ina ia ta le logo mo minute e 2 ma valaau sui usufono uma ina ia afifio mai i totonu o le Maota. Faafetai o lea ua logo mai au e le Failautusi o lea ua atoa uma mai le tatou Maota i totonu o le tatou fono i lenei aso. Ia, o le tatou palota tauvalaau, a valaau o e lagolagoina ma teena le lafo, ia tutulai mai i outou nofoaga. O le fesili muamua, o e lagolagoina le lafo, tutulai mai. A valaau atu le suafa o sui usufono o le Failautusi. Honorable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi. Alaala mai lalo. A uma ona valaau lou suafa, alaala mai lalo. Honorable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honorable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. Lealailepule Rimoni Aiafi. Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Peseta Vaifou Tevaga. Alaiasa Moefaauouo Malagaitutogiai Sepulona Moananu. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Faagasealii Sapoa Feagiai. Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. Leaana Ronnie Posini. Aiono Tile Gafa. Fuaava Suluimalo Amataga. Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. O i latou e le lagolagoina le lafo se i tutulai mai. Honorable Fiame Naomi Mataafa. Honorable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Honorable Lautimuia Uelese Vaai. Honorable Olo Fiti Afoa Vaai. Honorable Leatinuu Wayne Sooialo. Honorable Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. Honorable Faualo Harry Jeffrey Schuster, Honorable Lagaaia Tiaituau Tufuga, Honorable Niuava Eti L. Malolo, Honorable Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana, Honorable Seuula Ioane, Honorable Mau'u Siaosi Puepuemai, Honorable Toeolesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster, Honorable Laumatiamanu Ringo M. Purcell, Honorable Faleomavaega Titimaea Tafua, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, Tea Tooala Peato, Tagaloatele Pasi Poloa, Seuamuli Fasi Toma, Foisala Lilo Tuu Ioane, Fuiono Tenina Crichton, Agaseata Valelio Tanuvasa Peto, Magele Sekati Fiaui, Maiava Fuimaono Tito Asafo, Fesola'i Apulu Tusi'upu Tuigamala, Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi, Honorable Tuuu Anasii Leota, Fepuleai Faasavalu Faimata Sua, Honorable Mulipola Anarosa Ale Molioo, Honorable Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo, Honorable Leota Laki Lamositele, Manuleleua Paletasala T. Tovale, Masinalupe Makesi Masinalupe, Maale Vena Ale. Ia, o le faaiuga lenei o le tatou palota tauvalaau. O i latou e lagolagoina le lafo e toa-15, o i latou e le lagolagoina le lafo e 34, toatasi e le i palota. Ou te faasilasila atu ua le pasia nei le lafo e pei ona faatulai mai i totonu o le Fono Aoao Faitulafono. Ma o le faaiuga foi lena o lenei mataupu. Ia, ua talu ai ua pasia le tatou taimi malologa o le taeao, o le mea lea, faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo le malologa, tatou toe taliu mai faaauau le tatou galuega.